Aja ni saliweng bawang ruangan tamue. Tama-tama ki laleng bulan masuk. Tabukka pabbarasanna kereng kamu ora batasi. Tabukka atikai. Manyameng-nyameng anreta. Ternyata indo sibawa ambo kasina. Bukkai loboro, pakkanreng aga. Hadirin rahimakumullah. Perjuangannya namanya ini sungguh luar biasa, Pak. Benningnge degaga di pajajiatta. Deki gaga makko, Pak. Maka dari itu, aja lalo gaga madoraka. Aja lalo gaga bali-bali tomatoanna. Manganui. Eko madoraka ko dua pajajiatta, jangankan masuk surga. Tassidia anak-anak, narekko madosai. Madoraka ko dua pajajianna, jangankan masuk surga. Namo baunna surga maka to wega, Pak, Ibu. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Ero suruga engkai okko yawana palakkajena indo sibawa ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala ta'ala fi kitabil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat, calon-calon penghuni surga semuanya dirahmati oleh Allah. Tasukkuru sitenrigangka lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Puang degaga appettunna, tak bosan-bosannya memberikan yang namanya nikmat, pappenyameng, nasabari, natopada engka si ilalengnge onrong mabbarakkai, pannessa aleta makkadero pole idi, ata maneng pole ri Puang Allah Ta'ala, hamba Allah. Makkotoparo salawa nennia passalama lao ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi suro pura nalantik Puang Allah Ta'ala ri lebo'na lino sarekkoammeng. Bagaimana caranya kita semua mendapatkan keselamatan di dunia dan insya Allah nantinya keselamatan dan kebahagiaan di akhirat. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tomalebbita denre nallupengnge sappo. Kenapa? Jarang muncul. Apa nappa metti putaran pertama di selama bulan suci Ramadan. Ini putaran ini aruan 810. Egana do masigi pole Pak. Onro takkalupana ro gurutta sibawa taonnangi ele sengnga tonga pole kapa kappe. Bahkan ponangi dende, itulah manusia, Pak Ibu. Tidak luput dari kesalahan dan kekeliruan. Aja tacawa-cawai. Alena gurutta memang matoa memang ni. Ini ide timur matu matoa. Hadirin wal hadirat rahimahullah. Perjalanan safari Tasbih ke Koting Pinrang ini kurang lebih 11 tahun. 16 tahun. Alhamdulillah, terus jokka le mopi kabupaten lain, engka na de na jokka, kita masih tetap, mudah-mudahan seluruh jamaah tasbih, bahkan jamaah Masjid Takwa Kampung Guru ini, Allah melunakkan hati kita semua, napakenningi maneng atitta ero mabbere jama. Sarekkuammengngi ilolongengngi asalamakengnge dunia dan akhirat. Hadirin wal hadirat, jamaah tasbih rahimakumullah. Allah menciptakan manusia di muka bumi ini sukku sikanca-kancana ancajingeng. Narampe laleng akorang malebbina Puang Allah Ta'ala, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sesungguhnya Allah menciptakan manusia, napancaji ero rupa tauwe ri lebo'na linoe, sikanja-kanjana ancajingeng, sukku. Hadirin wal hadirat, jamaah tasbih rahimakumullah. Gangkanna natarangkasi anre gurutta to malebbie makkadae, ternyata iyaro rupa tauwe engkai tampu kurang lebih 9 bulan 10 hari. Ibu, cocok, Ibu? Cocok mo, Ibu? Tapi tidak semuanya. Tidak semuanya. Engka to kurang lebih 7 bulan. Ko istilah kerennya sekarang, iyaro ko lahir 7 bulan, mulai kapan nakenna stunting, pada-pada ko paccarama, ponco-ponco kasi. Tapi itu tidak ada masalah. Yang penting sehat. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. 9 uleng natampuki indo'ta laleng wettang. Bulan pertama itellai nutfah, tetesan benih, perpaduan antara indo sibawa ambo. Engkana benih, siuleng ettana ero, Pak, Ibu. Tamasi bulan kedua, itellani alaqah, segumpal darah. Dari benih mancaji darah. Kurang lebih to siuleng, Pak, prosesnya. Masuk bulan ketiga, natellasi anre gurutta mudghah, segumpal daging. Luar biasa, Pak. Batena Puang Allah Ta'ala pancaji iro rupa tauwe. Bulan keempat, yaseng si izhaman, pembentukan tulang. Masuk bulan kelima, itellasi lahman, dan daging yang membungkus tulang. Luar biasa perjalanan kehidupan kita, ancajingetta pale rupa tauwe. Proses. Masuk ke bulan 6, itellani nafsin, Kesempurnaan rupa, terbentuk ni rupanna tau ilalang wettanna indo'ta. Setelah masuk bulan ketujuh. Selanjutnya, bulan kedelapan, bulan ketujuh, yaitu tiflun, bayi yang sempurna, sukku niro ancajingetta. Engkana aje, engka tona lima, mata dan lain sebagainya. Setelah masuk bulan kedelapan, itellani haul, ketenangan atau persiapan untuk keluar. Bulan kesembilan yang terakhir yaitu insan, manusia untuk siap lahir ke alam dunia ini. Luar biasa prosesnya pada ilalang wettanna indo'ta ini. Itulah Allah. Allah yang menciptakan kita. Sikanja-kanja nancajinna. Napajajini indo'ta ko silinoe. Luar biasa mangriwang indo'. Masessa garo kasi, Ibu? Luar biasa, natampuki lagi, luar biasa penderitaan yamang ibu-ibu. Lengangi ko matindoi makalelena satte. Baring kiri ke kanan lebih-lebih. Apalagi ko moppang, luar biasa. Perjuangannya namanya ibu. Melo siki najajiang makkuriwa siro indo. Liwa si kasi peddina, liwa si sessana. Maka ega dara mallari, Pak, Ibu. Ibu, niga dara mallari di? Coba bayangkan, Pak. Makana, Pak, aja kasi tangani iro ya namanya istri. Luar biasa tuh batuna ro prosesnya yang namanya anak. Najajasi antara hidup dan mati. Napiara si siaga ettana. Anu melo matuttana sumpanna idi mopa napatuju. Itulah ibu. Perjuangannya luar biasa. Makkotoro ambo. Hebat to perjuanganna, Pak. Namo de nullei. Mapella-pella alena. Oto galung. Ibu, betul, Bu? Pak? Namo de nullei kasi masem-masem mami. Oto jama-jamanna kantoro'na ke baru-baruna. Demi indo'e sibawa ambo'e, indo'e sibawa ana'e sareppongengngi engka wedding napake. Maka dari itu, khususnya anak-anak yang masih kecil ini, aja lalo tamakuttu ku nasuroki indo anak. Ade, ade, aja tamakuttu ku nasuroki indo ya. Indo sibawa ambo'e luar biasa kasi. Luar biasa perjuangannya. Maka dari itu, Pak, Ibu, ikutu mopi indo'ta, aja tatajeng engka pole. Idi lo sappai. Idi lo sappai indo'ta, apalagi masih suasana Idul Fitri. Pura maneng siaddampa-dampa ro. Purani, Pak, Ibu. Indo'e, ku mabela loki sappa. Tidak apa-apa. Ipassu iro danae, hartata untuk mencari kedua orang tua kita yang masih hidup. Aja tatajeng pole. Eko to siruntuna. Yampaini limanna, Pak, Ibu. Yampaini limanna. Idi millau dampa ko indo'e. Ibaui limanna tomatoatta. Indo sibawa ambo, amma'e. Ibau limanna ko parellu sipakke ki indo'ta ambo'ta. Yang penting yaddampangi dosata. Hadirin rahimakumullah. Ibu kale ko mateni, sudah ada di alam sana, alam barzah, alam kubur. Sekurang-kurangnya kita doakan, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Eh, Puang, taddampengeng lalo kasi dosaku, Puang. Taddampengi dosaku, Puang. Dan dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Indo sibawa ambo. Ampuni mereka, ya Rabb. Kasihani mereka sebagaimana ia mengasihi kita sewaktu kecil. Hadirin rahimakumullah. Iko tuo mopi indo, Pak. Tuo mopi tomatoatta dua indo sibawa ambo. Takko laoki bolana, aja ni saliweng bawang ruangan tamue. Tama-tamaki laleng bolana sota. Tabukka pabbarasanna kera kamu ora batasi. Tabukka kitai. Manyameng-nyameng anreta. Ternyata indo sibawa ambo kasina. Bukkai lobong, pakkanreng aga. Hadirin rahimakumullah. Perjuangannya namanya ibu sungguh luar biasa, Pak. Bennengnge degaga di pajajiatta, deki gaga makko, Pak. Maka dari itu, aja lalo gaga madoraka. Aja lalo gaga bali-bali tomatoanna. Manganui. Eko madoraka ko dua pajajiatta, jangankan masuk surga. Tassiddie anak-anak, narekko madosai. Madoraka ko dua pajajianna, jangankan masuk surga. Namo baunna surga makatowe, Bapak Ibu. Al jannatu tahta aqdami ummahat. Ero suruga engkai okko yawana palakkajena indo sibawa ambo. Hadirin wal hadirat, jamaah maghrib isya rahimakumullah. Ibu, pura toni melo dampa bapak e? Hah? Engka mupa de? Detto nagaga. Pura maneng, pura. Sebaliknya, oh bapak, pura maneng mi lo dampang ibu e. Alhamdulillah, ko pura massangka ko de. Ya, di dalam berumah tangga, parellu itu bekanjaki, Pak Ibu. Tapappada-pada moi wettutta botting baru. Di, Ibu? Ida gare guru taslam we kanja pagaita ya. Pada sisa lamari sigandeng. Betul? Makanja tu pacciori, engka apa tau makkokkoe. Bapak-bapak biasa makkeda, "Matoa Ustaz, naik ko matoa." Niga toai? Aku dia mau kata toai. Ini lalo buka parangko. Sejele. Jadi, aja wettutta bawa botting baru, saling sayang menyayangi. Maka tu kanja, Pak Bu, lettu matoaki. Nasengngi anre gurutta, pokkali pakawingi, pakkali papassarakki. Makkokkoe ero kaula muda malolo-loloi bukti wae. Anu taccedde mi matu ai. Tama si pengadilan. Mulai ranking, mattama ranking lima besar itu Pinrang. Mega janda koro, mega to duda. Kenapa? Gara-gara kurangnya kasih sayang, kurangnya agama. Iko dena makanja agama, tapi anu taccedde matu tersinggung si. Hadirin wal hadirat rahimahullah. Napancajini Puang Allah Ta'ala sikanja-kanjana angkadingeng, sukku, bahkan kita dibekali dengan empat permata-permata yang indah. Iya tona permatae narekko ipakkeguna sila maete, insya Allah mancaji permata tongengngi. Pertama, Pertama, permata yang pertama, kita dibekali dengan akal. Akkaleng. Iyana akkalengnge, Pak, luar biasa. Manusia diciptakan akal, engka akkaleng iringngi Puang Allah Ta'ala. Sementara ciptaan yang lain Allah, binatang degaga. Dengan adanya akal, engkani pikkiriki, nakkeloreng Puang Allah Ta'ala ipikkiriki tanda-tanda kebesaran Allah. Makkadero pole Puang Allah Ta'ala, Dia yang menciptakan kita. Alena pancaji linoe lolo lise, termasuk kita manusia. Itulah Allah. Ite bawang langi, Pak, Ibu, tudang-tudakki. Tangngai sibawa madeceng. Ko cara uleng tangnga bani cengaki menre. Weh, kuasanna tongeng Puang Allah Ta'ala, luap pagero langi, degaga tianna. Denningngi taung pancaji mettani namaruttung. Tetapi Allah yang menciptakan, Allah yang memelihara. Iya nakkaletta parellu ipikkiriki tanda-tanda kebesaran Allah. Tanda-tanda kebesaran Allah, leita bawang. De nengka ri renna-renna ipikkiriki. Coba kita lihat. Iyaro tasi'e yawana aga? Ibu, Pak, aga yawana tasi'e? Tanah. Di atasnya tanah ada memang air, ada pakai. Kotanya angin, hawana tasi'e mapella. Jadi tercipta kita ini ada tanah, air, angin, api. Nasikenna mato ro sempajangnge. Api tettong, angin roko, wae tudang, sujud, tanah tudang. Coba lihat, begitu hebatnya Allah menciptakan manusia. Pernahkah kita memikirkan tanda-tanda kebesaran Allah? Ukkuni kekurangatta, Pak. De nengka renna-renna iya ipikkiri-pikkiri. Begitu hebatnya namanya Allah, besarnya Allah. Dia yang menciptakan kita. Hadirin rahimahullah. Bekal yang kedua, permata yang kedua, ilmu. Kita juga dibekali dengan ilmu pengetahuan. Denningnge degaga paddissengeng, degaga kita tunggu makkokko, Pak, Ibu. Engka paddissengeng cedde nawariki Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, ad-din. Agama. Iya namatur ki, Pak, Ibu. Denningnge degaga agama, sigarupettai tau. Hallala hallul. Gamba mana? Engka lagi agama, engka to silessuretta, dena gampang. Namo tania anunna anunna to. Anunna anunna memang. Itulah manusia. Sebagai manusia yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah menciptakan kita di bumi ini. Tapakanjaki pakkeguna maneng ro akkaletta, paddissengetta nawereki Puang Allah cedde, kita manfaatkan. Kenapa? Kita dimintai nanti pertanggungjawaban di hadapan Qadir Rabbu Jalil. Makkeda itu paddissengeng warekko, aga mugokengngi? Aga mugokengngi, pakkutana luar biasa, Pak, Ibu. Hadirin wal hadirat. Jamaah rahimakumullah, itu pagabaja dia. 10 pi menit kurang lebih. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Napancajiki Puang Allah Ta'ala ri lebo'na linoe. Engkani okko linoe nawerekki nabekali berbagai macam permata yang indah. Tapakkegunani siba madeceng. Tapikkirikini makkedae, iyaro pale ko tollo massafari, memang de nititaki ko Puang Allah Ta'ala silalona. Tetapi ingat, engkaki lo massapae, mappamula tu jokka-jokkata atau putara'na banna motorota, banna otota, mancaji sassi maneng matu olona Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Ini rubagi tawe pede makurang-kurang kita jamaah tasbih, sekadar kege sesa ro. Parus maje wedding mobbi-mobbi maneng. Apposa mopi. Nah, engka betul apa buke pas saja wae. Hadirin rahimakumullah. Itulah iman. Iro teppe'e massu muttama. Uppanna-uppanna kita tidak kendalikan dengan sebaik-baiknya, laba. Aja na tolo massapari. Mabela. Na maka watang yala bahan bakar. Harusna aman di. Lalo ka pona jala jam makanja-kanja ni, tapi dia nantri ladda loki mati koro. Makurangnge bahan bakarna lancar ni. Mudah-mudahan lancar ni, Pak Ibu. Aja tasayang-sayang tu waramparatta tu. Waramparatta tu mitai mata. Belum tentu anutta, Pak Ibu, appunnangetta. Appunnangetta wettu-wettu sengnge waramparang, hakikinna itu waramparang tellu bawang. Sering saya sampaikan. Ini bapak-bapak, ibu sudah pernah melihat di Facebook atau di mana-mana? Tellung rupa bawang itu waramparang hakikinna appunnangetta. Yang pertama, tanre memeng tapoji-pojie. Elli memeng. De'paga tapoji. Ko baronggo tapoji, ai gampang. Katuli sala. Iyaro maridi-ridi aga senna. Sikaporo, elli memeng. Gangka takkanna meno tama elli memeng. Aja isayang itu die. Iye tomi tu nadui ko ngellangi. Iko de ngellang ai bujang-bujang senna. Elli memeng tapoji-poji. Apa engka matu nengka wettu. Isorongeng, isorongngi anu makanja. Dena nulle tama. Dena nulle tama, Ibu. Wah, langi tama pole menneng mani. Yempus mani. Ye takkanna ngopi man, bakko makanja talli memeng ni, tapile-pile memeng ni. Yang kedua, iya tomi tu pake-pakewe. Tellang memeng, waramparatta tu duita i, aga melo talli, melo sikisselle songko, songko mabatal lesse. Songko cella jaji mato. Anaknya saya tellang memeng ni. Hadirin rahimakumullah. Hakikinna yang ketellu, iya itu purae abbereang lao ri laleng anu napurie Puang Allah Ta'ala. Sisipkan sebagian ke tasbih, okko tasbih mega rupanna kasi engka pondok pesantrenna. Melo ibiayai. Mega guru okko honorer. Iko tanya pada idi maneng male sala begitu. Idi to kampong guru e ai. Iko engka lebbi-lebbinna tapatani cedde ko okkoang tasbih. Tellu pesantren tasbih. Pondok satu di Carawali, pondok dua Jalan Salo, pondok ketiga Tondok Saddang. Kekere tapatama, tahubungi Bang Ustaz Junaidi atau Ustaz Aslam, Aslama. Ada Pak Mustafa, makega, Pak Rusma, kadang ke kasih cedde, takiringangi, takiring lo bak pondok pesantren. Ikiring memang lo yolo. Apa ternyata harta benda yang kita miliki, ibawa ga mate, Ibu? Ibu. Ibawa mate. Tulle bawa. Dia tulle bawa. Jadi maka dari itu, takkiring memang lo yolo. Ada pondok pesantren, titipkan di situ. Tasbih. Masigitta parellu dana. Tarempa-rempa ni semme bessi, pangalli semme bessi. duafa di sekitar kita, fakir miskin, maka to tega. Apalagi janda-janda tua. Itu parellu ladde yale, Pak, de nulle makkareso. Ko alena melo makkareso. Iko janda maloloe, imonripi. Iya moto nawa-nawai. Pikkiriki. Desa wakkada aja maleng. Iko mega melo ibage, cappu di rumah tuae, taleng matoi maloloe. Hadirin rahimakumullah. Ini tappunangetta, Pak Bu. Ini kai mata baru tentu. Engka apa tau mate pinappu le bage. Semestinya ini tomatoae macca-macca memang ni mabbage. Yelenni anakta, ibagian memang ni. Ibagi-bagianni ri bali bolae, infak sedekah, ada Baznas. Silakan ke Baznas. Wewe tulle rekeng lawatta bawa maki Baznas. Kada siaga sakka na ko siko tarangkangi. Hadirin rahimakumullah. Sarekkoammengngi harta benda yang kita miliki, Pak Ibu, wedding napassalamaki. Apa ko de nayala sarai minnaja tu. Itu warang-parang mitei mata wedding jaji, itu nassabari napassalamaki Puang Allah Ta'ala, napatamaki lalenna suruga. Wedding to jaji harta benda yang kita miliki, itu warang-paratta makaega. Iko dena perhatikan, dena makanja, dena paccingi sibawa sakka infak sedekah. Wedding jaji warang-paratta ipasibawaki tama lalenna neraka. Naudzubillah min zalik. Ettata yang rasa-rasa ko linoe, nameloki manyameng-nyamengi. Iya ko meloki manyameng-nyamengi, meloki passalama gara-gara warang-parang, kuncinya itu tadi. Sisipkan sebagian ke jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Permata yang terakhir, yang keempat, yaitu sifat malu. Tasiddi tau, iya topa namakanja, eko engka sirina. Naseng tomatoatta ko degaga siri, inreng-inreki siri. Iyaro maka kanja, ko tomatoa namasiri, liwe' pakanja'na ko to malolo matanre siri. Hadirin rahimakumullah. Apa iyaro siri, al-malu syu'batun minal iman. Ternyata malu itu sebagian dari iman. Eko maddibola ero sifat siri ko watakkaleta. Biasa di mangimpuru. Masa Ustaz Islam we melo di 70, 80 taung na loe mumi mabbere jama. Masa ini malolo-lolo lapi 40 na dena narulle. Karena sudah ada sifat malu. Hadirin rahimakumullah. Maka melalui kesempatan ini, Pak Ibu, pada loni meng. Ipakkegunani ro nawerekki Puang Allah Ta'ala. Akkaleng, agamata, paddissengeng, ditaru-taru toni siri ale, insya Allah. Engkani tu pole barakkana pammasena Puang Allah Ta'ala ri aleta. Weddini salama di dunia, lebih-lebih di akhirat, dan bahagia di akhirat nantinya. Saya kira inilah barangkali sempat saya sampaikan. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Mari kita bermunajat kepada Allah, berdoa kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tennapodo mana nawariki Puang Allah Ta'ala panginringeng, nalunakkang ero atitta, napallibu tello atitta ro, pigau'i sininna passurona Puang Allah Ta'ala, khususnya namanya salat berjamaah. Pak Pemerintah juga menghimbau kepada seluruh masyarakat Kabupaten Pinrang, sarekkuammengngi iroa-roasi masigitta, nawedding turu barakkai pammasei kampongnge. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya gangka masero lino, namasero kamase matti laleng panguaira. Passalama maneng kasi sininna pakkampongnge pabbanuae Puang, sininna umma sellengnge Puang, terus sampai lalenna masigi'mu Puang marana mallebine. Berikan keselamatan fid dunya wal akhirah. Talimmanette kasi dalle hallala mabarakka masagena Puang, naengka napake makkasiwiang, pabbarakkakeng manengngi sininna jama-jamanna Puang, talo mallalo kasi sininna urusanna. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim. Kami ini adalah hamba-Mu yang penuh noda dan dosa, ya Allah. Ya Rabb, ampunilah segala dosa-dosa kami, ya Allah. Taddampengeng manengngi dosana sininna ke hadir, ya Allah, marana lobine. Taddampengi dosana bikku togi, batto togi, Puang. Sengaja maupun tidak sengaja, ya Rabb. Terkhusus kedua orang tua kami, ya Rabb. Kasihani mereka, ya Rabb. Hadirin, tabayangkan nih, kedua orang tua kita, apakah ia masih hidup atau sudah ada di alam sana, alam barzah, alam kubur menunggu kita? Seolah-olah engka tudang okko yolota, iya. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim. Engka tu kasi indoe ko sibawa amboe, taddampengeng manengngi dosana iya dua, Puang. Biccu togi, battoa togi, Puang, sengaja maupun tidak sengaja, ya Rabb. Ampunilah segala dosa-dosanya, ya Rabb. Kasihani mereka, ya Rabb. Allahumma ghfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Iya. Terima kasih. Minallahil musta'an alaihi tuklan, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.